بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. Тахана 2018-чу шеран 18-гӀа сентябрехь хӀара шолгӀа хьехам бу ас беш берг вай нохчийн нах боху хьехамийн курсана. ХӀара шолгӀа хӀунда нисбелла, юьхьанца дина хӀара проект ас дагалаьцча, сан ойла яра, 15-20 минотел цхьа а хьехам сов ца баккха. Масалан, цу ханна чохь и дерриг ала дезарг ала ца кхиънехь, цунна тӀе ала дезаш дерг цхьацца гучуяккха езаш йолу нюанс билгал йоккхуш, кхин цхьа 5 минот, 10 минот тӀе хьехамаш бийр бу аьлла, бинчунна кхин тӀе. ТӀаккха 15 минотал хьехам сов ца баккхар, иза адамна кӀорда ца дайта, шен маьӀна долуш хьалаьцна агӀо ю. Цул совнах адамийн ладогӀам, тидам боху дуьйцучунна тӀера. ТӀаккха хӀокхул хьалха хьехамехь вай историх болу кхетам бийцира. Цигахь билгалдаьккхира вай йозанан Ӏадат вай нохчийн къоман юкъахь кхин а дезаш хилар. Йозанан Ӏадат и кхиъна даьллачул тӀаьхьа бен вайх историх кхетам болу къам хир дац, хӀунда аьлча берда кхоллар олу, и цхьа нохчийн маттаца догӀуш дош дац иза, совет Ӏедал долчу наха юкъаяьккхина неологизм олу цунах, керла дош ду иза. Берда кхолларал, цхьа бага хьадаккха хала дош ду иза. Иза фольклор боху хӀума ду-кх иза дона. Устная передача информации, багахь дийцар. Хилларш багахь дийцар. Багахь дийцаро и дуьйцуш долу хӀума хенехь хила, кер-кер доьдуш галдаьккхина карадо иза, тӀаккха и санна болу хьаеана информаци тӀехь историн кхетам болу къам вайх кхуьийла дац, хӀунда аьлча историн кхетам болу къам иза хӀума дустуш, цу дустарца дона жамӀаш деш, цу жамӀашца дона керла некъаш карош, и некъаш толаме дуьгуш болу кхетам бу иза. ТӀаккха иштта болу болх балур бац билгал йоцучу информаци тӀехь. Билгал йолу информаци хуьлийла дац багахь хьадуьйцучунна тӀехь, хӀунда аьлча хӀора стага шен кхетаме хьаьжжина карчаш до, догӀа до, тӀаккха шен дагахь лаьцна, шен цхьа дерг дагахь лаьтта, кхин дерг дагахь ца лаьтта. ХӀара йозанан традици, йозанан Ӏадат тӀе ду-кх вай маттахь. Иза кхиор чӀогӀа маьӀне ду иза. Вай нохчий чӀогӀа хаза хӀума дийца хууш нах бу, самукъане дийца хууш нах бу. Вай дуьйцучу ладогӀа дог догӀу нехан, адамийн дона. Делахь а иза кхачаме дац вайна, историх кхетам болу къам кхиъна дӀадаха. Вай дийцира-кх, истори кӀоргене кхийда вай, шира историн тӀе кхийда вай. ТӀаккха вайна тахана цу шира исторехь хьабала пайда бу, амма кӀезиг пайда бу. Тахана вай лелочунна дуста а дуьстина хьабаккха пайда, цунах лачча пайда бен, нисдӀа болу пайда бац цунах. Лачча пайда, косвенная польза эр ду-кх вай, цхьа вайша муьлш ду хаьара тӀехь. Самоидентификация олу оьрсийн маттахь, ваьш муьлш ду къастам бар тӀехь пайда бу цигахь, амма тахана ваьш политикехь, вай дахарехь йогӀун йолу гӀулчашкахь пайда бац цигахь, ма-дарра дийцича. И пайда баккха вайна гергара хан чохь вай хьаеана йолу истори йовза еза вайна, иза вай маршонан новкъахь къовсам болийна хан эр ду вай, я цул жима дехьа кхевдича, Нашхара ломара вахьа а дуьссуш, вай Нохчийн мохк, ЧӀебарла, Шуьйта, цул тӀаьхьа Чоьхьара мохк, Арара мохк, Терка йист, Гарман ари, уьш вай дӀалийца йолийна заманаш эр ду-кх вай. Мел гена кхевдича, цигара дуьйна хьабогӀуш, йогӀуш йолу историно, цигара дуьйна хьахуьлуш болу хиламаша, церан зӀе нисло вай тахана вай лелош долу хӀуманца. И зӀеца вайна ваьш яьхна гӀулчаш билгалъяларца, муьлхачу тӀегӀанехь вай тӀехдевлла, муьлхачу тӀегӀан тӀе кхаьчча, муьлхачу тӀегӀан тӀе кхача дезаш ду билгалдаха, нисдӀа болу пайда карабо вайна цу историех. ТӀаккха мел лахара а вай оьрсийн пачхьалкхаца вай гӀоьртинчул тӀаьхьа, вай цаьрца Ӏоттаделлачул тӀаьхьа дуьйна вайх лаьцна тоъал йозанан хьостанаш ду, йозанехь вай дуьйцуш ду, дукхахьолахь оьрсийн хьостанашкахь ду, цул совнаха вай гугакулара кхин дехьа-сехьа долу персий, туркой, Европера хьостанашкахь хьехош карадо вай. ТӀаккха цо вайна билггал болу гӀирс ло, вай талламан болх бан, вай хӀинццалц хьабина болу некъий, кхул тӀе дӀабеза некъий юста информаци хуьлу вайгахь. ТӀаккха вайна хӀинццалц вешан, вайна муха го иза? вай оцу оьрсашна Ӏоттаелла юкъаметтиг, вай аре дӀалоцуш хенахь хилла вай кхетам. Уьш и хьалуш а вай ваьш язйина йозанан хьостанаш ца хилар, иза а вайн боккха эшам бу. ТӀаккха кхукъул тӀаьхьа хӀинца тахана хӀокху заманахь массо а юкъара образование йолчу хенахь, школанаш йолчу хенахь, хӀинца а вай яздеш ца хилар, иза боккха кхачамбацар ду иза. Вешан нохчийн маттахь язъян езар, нохчийн маттахь ца язъяхь, оьрсийн маттахь язйина а вай яздеш ца хилар, иза боккха кхачамбацар ду. Тахана довш лаьтташ ду, хӀинца цхьа жима хан тӀехь а эккхахь, тӀаьххьара СибрегӀара цӀа баьхкинарш, цига дӀабуьгуш хилларш, и дагадогӀуш берш вайн буьсур бац. Вай цигара цӀа даьхкина ах бӀе шо дели, хӀинцалц а вай вешан язйинчунах чӀогӀа кӀезиг хӀума ду, да дац ала мегар ду-кх. ТӀаккха вай вешан чуьра баккхий нах дӀабахале и дагадогӀуш цӀера дахар, и цӀера дахар дагадогӀуш нах бацахь, цигахь бина кхиъна и дагадогӀуш берш, цӀа даьхкина дагадогӀуш берш, и хӀумаш вай тахана дӀаязъян езаш яра, уьш муха язъян езаш яра, хӀораммо шен хӀусамехь, цул тӀаьхьа шен юьртахь, цул тӀаьхьа ду хьуна шен кӀоштахь, цул тӀаьхьа шен тайпанехь хилларш, цигахь дӀавигнарг маса стаг вара доьзалера, мила цигахь дӀаваьлла, мила висна, мила цӀа веана. Иштта кхидӀа дерш ду хьуна, уьш дуьстича иза бакъ йолу, цӀерашций йолу истори хилар цунах. И ду йозан Ӏадат, и ю йозан традици. Вай тахана йолае езаш, денъе езаш. ТӀаккха иштта вай цӀа даьхкинчул тӀаьхьа ду хьуна, СССР йоха а йоьхна, вай маьрша пачхьалкх кхайкхаллалц, цу хенахь вай къоме къиза дуьне даийтина цу Ӏедало, белхан меттигаш ца луш, доьзалш кхиъначул тӀаьхьа царна латта делла, шен хӀусам йоьхна, шен керла доьзал дӀаболо аьтту ца буьтуш, массо а агӀора, экономика агӀора, вай къам ду хьуна гӀелдан гӀерташ, и зама юха дешна верг деша ца вуьтуш, дешна ваьллачул тӀаьхьа балха хӀотта ца вуьтуш, республикера балхана аравала везаш. Уьш вай яздеш дац, хӀинца а дуьйцуш дац вай. Цул тӀаьхьа вай пачхьалкх кхайкхинчул тӀаьхьа хилларг иза исторехь ду хьуна доккха зарал дуьтуш хӀума ду, иза а вай яздеш дац, яздина дац. Метта Зелимхас яздина ду хьуна, цхьа жайна доцург, цхьа кӀезиг-мезиг хӀума доцург, газеташ доцург хӀума дац вай вешан яздеш. Юха хета-вета а ду хьуна, дуьненан юкъара шолгӀа тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа Европехь уггара луьра, уггар чолхе, уггар къиза лаьттина шиъ тӀом бу вайна тӀехь, оцу шина тӀамах лаьцна гӀазкхаша хьаязъеш ю, вайна билггал хиллий хууш долу хӀумаш а иштта хилла дац бохуш, шаьш бохучу кепара и факташ керчош ю цара, факт йолуш ю, делахь вай хӀокхул хьалха хьехамехь дийцира оцу фактана шен цхьа идейный окрас яла йиш йолуш ю, шен идейный басар, бос бала йиш йолуш бу цунна. ТӀаккха и цаьрга ца дойтуш, вай вешан кхетам, вешкара дӀаяздина далахьара, масала, иза Майкопский бригада гӀалахь йоха яра, 1995-гӀа шеран хьалхарчу дийнахь, январь хьалхарчу дийнахь чубаьхкинчу хенахь, оцу буьйсанна хилларг, иза аша ма боху дан а дац бохуш, иза гуш лаьтташехь а вайн буйнара доккхуш ду цара ду хьуна. ХӀунда аьлча вай цӀерашца дийцина хӀума дац. Цигахь тахана хилларш дийна вай ма дуй, оцу шинний тӀам тӀехь массо а латаршкахь дийна хилларш, дийна берш хӀинца болуш бу дӀаоьхуш балахь а, вай хӀума яздеш дац ду хьуна. Тахана вай массо а оцу вай дийцина долу, дагардина долу хӀуманех шен цӀерашца, шен деношца, шена дагадогӀуш, шен эмоцешца, шена, я эмоцеш яцахь декъа факташца яздина вай тептарш охьадехкича, и тептарша истори даимна цхьа жима дистанцехь юста езаш ю, жима дистанци тӀеэхча бен цунна непредвзято эр ду-кх вай, мах хадалуш бац. И вай яздина долу тептарша тӀебогӀучу заман, гергарчу заман, генарчу замана вай истори Ӏилманчашна инзаре мехала гӀирс хилла охьабуьллур бара иза ду хьуна. Вай и гӀирс охьабуьллуш бац, тӀаккха юха дӀаяханчу заманашкахь вайх лаьцна оьрсаша ма язъяра, тахана вай историн Ӏилманчаш ма таллара, оьрсаша язйина йозанаш тӀехула талла дезаш хир ю вай истори, тӀаккха и ма яра вайн гучу а ер яц ду хьуна. Цхьана агӀор бен гур яц вайна иза. Цундела ас дӀабоху, аша массара а шайна бевзачаьрга а, гергарчаьрга а, накъосташка а, массо а меттехь олуш хуьлийла шу, массо а меттехь а цунна само еш хуьлийла шу, вай тахана мало ца еш, нийса язо хаий, ца хаий грамматика хьокъехь ца бохуш а, шега ма язло, гӀолехь дерг нохчийн маттахь, нохчийн маттахь яздо ша хууш вацахь, оьрсийн маттахь яздина, и тептарш дитар вайн тӀаьхьа тӀебогӀу историн Ӏилманчашна, вайн тӀаьхьа тӀейогӀу тӀаьхьенашна и дитар, и ду-кх сан шуьга тахана деха, вайна чӀогӀа оьшуш долу хӀума. Кху тӀехьара хабар ас кхачадо, Дела реза хуьлда ладогӀарна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.